Элӗк районӗнчи нумай ачаллӑ ҫемьене 3 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑракан ҫуртпа тивӗҫтернӗ. Ҫичӗ тӗпренчӗкне пӑхса ҫитӗнтерекен Пшанковсем ку таранччен Мӑн Вылари тӑвӑр пӳртре тӗпленнӗ. Патшалӑх пулӑшнипе ҫӗнӗ ҫулччен икӗ хутлӑ кирпӗч ҫурта пурӑнма куҫнӑ. Пысӑк кил-йыша унта мӗнле майсем туса панине Ирина Николаева каласа кӑтартать. Хӗрачасемпе арҫын ачасен, ашшӗ-амӑшӗн уйрӑм пӳлӗмсем, кухня, пысӑк йышпа пӗрле пуҫтарӑнмалли кӗтес. Тӑхӑр ҫынтан тӑракан Пшанковсем виҫӗ уйӑх каялла хӑтлӑ пӳрте куҫнӑ. Икӗ хутлӑ капмар ҫурт 130 тӑваткал метр йышӑнать. Малтанхипе танлаштарсан виҫӗ хут пысӑкрах. Пӗрремӗшӗнче леш пӳртӗнче хӑнӑхнӑпа кунта ун пекех сразу мар, пӗчӗккисем ҫывӑрма та хӑратчӗҫ. Кайран вӑран хӑнӑхса пытӑмӑр, ҫитрӗмӗр. Халь килтесех йышӑннӑ приговорӑна? Халь уже кил вырӑнне ҫӳретпӗр, леш кил пӳртне каймастпӑр уже. Кашни мар ачасем кунта уже хӑнӑхса ҫитсе. Кунта прятки выляма вырӑн пур. Валентинӑпа Николай виҫӗ ывӑлпа тӑватӑ хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Ачисенчен асли 25-ре, кӗҫӗнни пилӗк ҫулта. Мӑшӑр чӗрӗк ӗмӗр каялла пӗрлешнӗ. Иккӗшӗ те йышлӑ ҫемьере ҫитӗннӗрен нумай ачаллӑ пуласси вӗсене хӑратман. Ҫамрӑкранпах вырӑнти Ульянов ячӗллӗ хуҫалӑхра ӗҫлеҫҫӗ. Халь унта Гена аслӑ ывӑлӗпе Ирина аслӑ хӗрӗ те тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсемех виҫӗ йӑмӑкне Софьйӑна, Настьӑна тата Ангелинӑна пӑхма пулӑшакансем. Сергейпе Славик вахтӑпа Мускавра ҫурт-йӗр тунӑ ҫӗрте вӑй хураҫҫӗ. Кашни пуса тарпа ӗҫлесе илекен Пшанковсемшӗн патшалӑх ҫӗнӗ ҫуртпа тивӗҫтерни пысӑк парне. Питӗ-питӗ ӗнесе шутласах пурӑнтӑм. Мӗр, карен пӗртек сомневаться тукаларӑм. Но тума пуҫласан вара чун хӗпӗртеме пуҫларӗ ӗнтӗ, наконец-то пулать. Ачасем чупа-чупа килетчӗҫ пӗчӗккисем. Ҫакӑнта пирӗн вӗсем пӑхма пире валли новый дом тӑваҫҫӗ. Хӑҫан эпир унта каятпӑр пурӑнма тетчӗҫ. Эпир лешне ҫӗнетӗп пӗр шутланӑччӗ. Тунӑ ҫӗнетсе карӑм кӑна туса пымасть-скер, килесе те вара тапранмарӑмӑр унашкалах. Амбарне мӗнле ҫӗнӗрен туса, конечно. Так, шывне кӗртрӗмӗр. Ҫурт газпа ӑшӑнать, вӗрипе сивӗ шыв пур, туалетпа ванна пӳртрех. Пысӑк йышлӑ ҫемье кунти хӑтлӑх ҫинчен ӗмӗтленме ҫеҫ пултарнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртра пӗтӗмпех ҫӗнӗ пулмалла тенӗ ывӑлӗсем. Ӗҫлесе илекен укҫи-тенкине сӗтел-пукан, тӗрлӗ техника туянма шеллемеҫҫӗ. Малтан пирӗн пек пулман. Халь ӗнтӗ, халь ӗнтӗ, ним те каламас. Автомат. Машина? Автомат машина. Автомат машина курман куданччен. Слив пулман. Кунта сливӗ те пур. Шыв юхса тухса каять. Юхса кӗрет ӗнтӗ. Лайӑх. Пшанковсем 2012-мӗш ҫултанпа пурӑнмалли майсене лайӑхлатма черетре тӑнӑ. Унтанпа вӗсен тепӗр икӗ хӗр пӗрчи те хушӑннӑ. Ҫӗнӗ ҫурта ҫав урамрах туса лартнӑ. Ку ҫурта кил хуҫи 30 ҫул каялла туяннӑ. Ҫакӑнтах ҫемье ҫавӑрса мӑшӑрӗпе ҫичӗ ача пӑхса ҫитӗнтернӗ. Малтанхи ҫуртра Пшанковсем пурӑнмаҫҫӗ пулин те кашни кунах выльӑх-чӗрлӗх пӑхма ҫӳреҫҫӗ. Авлансан виҫӗ ывӑлӗнчен пӗрне хатӗр кӗтес пур. Ҫулла тума пуҫланӑ ҫурта вӗсем шӑпах Ҫӗнӗ ҫул умӗн пурӑнма куҫнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу парса чирете тӑнипе ҫак ҫурта ҫӗклемешкӗн Республикӑран пирӗн укҫа куҫнӑ виҫӗ миллион та 365 пин. Хатӗр ҫурта эпир туянса панӑ Пшанковсен ҫемйине. Кашни ҫын пуҫне 18 квадратла метрпа туса панӑ. Вара хӑйсен кивӗ ҫуртӗнчен хушса пӗтӗмпе кунта вӗсене татах ҫитмен лаптӑкӗ вӑл 130 квадрат та улттӑ вуннӑмӗш лаптӑк шутланать. Кунта куҫса килнӗренпе Пшанковсен йыш та хушӑннӑ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗнӗ пӳрте чӑн малтан кушак кӗртсе янӑ. Ҫурта тунӑ фирма ертӳҫи ячӗпе хунӑ Сергей Алексеевич кӗҫӗннисен чи юратнӑ тусӗ. Кил-йыш халӗ ҫурт таврашне хӑтлӑх кӳме хатӗрленет. Мунча тӑватпӑр теҫҫӗ ачасем тӑвасшӑн. Ну, ваннӑй-ваннӑях вӑл, мунча-мунчах. Хатӗр ҫуртра та ӗҫ тупӑнса тӑрать. Ӑшӑпа часах тивӗҫтерейменрен стенасем кӑвакарма пуҫланӑ. Ҫула ҫитсенех Пшанковсем обойсене йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов.